מזל טוב חתן, מזל טוב כלה, מזל טוב אייך מחותנים אלע. אלע ווערט געבעטן זיך זעצן אויף די יאכטעס, וועלן מיר אייך זאגן בדחנות אפאר ערנסטע ווערטער. א קשיא וועלן מיר היינט פרעגן ביי אלע. פארוואס איז עס אזא מצוה משמח זיין חתן וכלה? זיי האבן ברוך השם געפונען וואס זיי האבן געוואלט, און א דירה פול מיט פורניטשער שוין האלב אויסגעצאלט. מען טראגט זיי אויף די טשערס, מען טאנצט מיט פרייד, די ענוועלאופס ליגן אויף די טישן גרייט, חתן כלה זענען פרייליך, זיי האלטן אין איין לאכן, אזוי ווי די גליקליכסטע פאר. פארוואס טאקע איז אזא חיוב חתן כלה פרייליך צו מאכן? די קשיא איז שווער ביז גאר. אבער אז מען פאנגט אן אריינטראכטן נאר וואס דער חתן האט דורכגעמאכט דעם לעצטן יאר, קען מען פארשטיין און וויסן קלאר אז מען דארף אים משמח זיין ביז גאר. אמאל איז מיט שידוכים אנדערש געווען, א איד האט ביי א צווייטן אידן א טאכטער דערזען, א קוק, א ווארט, געפרעגט די יארן, און די טאכטער איז אים געפעלן געווארן, גייט ער גלייך צו צו איר טאטן, זאגט אים, רעב איד, איך וויל מיט אייך מאכן א משא ומתן, אייער שיינדל איז פערצן, ביי מנשה איז 16, וואס דארף מען שפעטער זיפצן און קרעכצן, די זענען ביי אונז היינט אויף דער ריי, און מיר האבן נאך ברוך השם אויף זיי די דעה, לאמיר שוין מסכים זיין אויפן ארט, און אין אוונט איז געווען א ווארט. מערער מאל האט עס א שדכן אויפגעפאכט. די בעסטע שידוכים האט ער געמאכט, און דער אייבערשטער האט עס שוין צוזאמענגעבראכט. אבער היינט קען מען עס זיך נישט פארגינען, און ס'איז פאראן זייער אסאך הארצווייטאג און פיל שווייס צו טרינען, ביז א חתן טוט זיך היינט דעם באשערטער געפינען. מען דארף זיך מאכן ביליג, זיך פארשווארצן דעם פנים ביי אלע מינים האלבע און גאנצע שדכנים, וויל ער, וויל זי ניט, וויל זי, וויל ער ניט, און גיי זאג מיר הארכט ניט, און גיי זאג איך קער נישט. דא איז צו הויך, דא איז צו קליין, דא איז נישט קלוג, דא איז ניט שיין, און יעדער איינער האלט זיך פאר א מבין, יעדער איינער טוט פארשטיין. שוין געווען אין ארץ ישראל, געקומען צוריק, און איינוועגס אין לונדון געווארפן א בליק, זיך געהיט מיטן עסן, אסאך וואג פארלארן, זיך פארלאזן א בארד, און צוריק אפגעשארן, געמאכט א דראט אויף די ציין, די נאז געמאכט קלענער, און דערזען מיט פארדרוס אז דער ערשטער איז געווען שענער. געפלויגן, געלאפן, קיין נעכט נישט געשלאפן, ביז ער האט מיט מזל דעם זיווג געטראפן. מזל טוב, מזל טוב, מען טוט זיך געפעלן, מיינט איר מען גייט שוין א חופה באלד שטעלן? טייערע מחותנים האט אביסעלע צייט, יא בא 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 בא, ביז צו דער חופה איז נאך זייער ווייט, יא בא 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 בא, מען גייט נישט פלוצלינג און מען ווערט אויס יונגל, די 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 די, מען דארף פריער קויפן א דיימענט מיט א קידושין רינגל, איי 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 איי. און דער חתן מעג זיין אפילו אן א פאסטן, וועט מען אים נישט טראסטן, ער וועט זיך מוזן לאזן קאסטן. נישטא קיין תירוץ נישטא קיין עצה, אונטער טויזענט דאלער איז מען גארנישט יוצא. מען פטר'ט געלט נישט ס'איז אן הנאה. איר מיינט ס'איז א גוזמא אן אייגענע המצאה? אלע ווייסן עס פון א מעשה שהיה. א חתן האט געשיקט א רינגל פאר 800 דאלער א מתנה דער כלה. נעמט אט דער נארישער יונגל און דערציילט עס פאר אלע. האט אים די כלה צוריקגעשיקט דעם רינגל מיט אזא מין סאנג, ער מעג האלטן פאר זיך אזא דזשאנק. יעדער בחור דערהערט עס, ציטערט ער ווי אין פיבער, ער טראגט עס ממש נישט אריבער, און אז איך האב נישט די טויזענט דאלער זאל איך נישט חתונה האבן דעריבער. ווען עס טרעפט ביי מיר לאז איך עס איבער, און פארלאז זיך אויפן אייבערשטן אליין, איז עס מיין זיווג וועט עס גיין, אויב נישט איז ניין, און דאס איז די ריכטיגע מיין. ווייל א שידוך גיבן אונז די חכמים צו פארשטיין, ליגט נאר אין די הענט פון באשעפער אליין. צוליב א שידוך קערן זיך איבער אמאל גאנצע וועלטן, עס ווערן פארפלייצונגען, ערדציטערנישן און קעלטן. די יאפאנישע מלחמה, זאגט דער הייליגער בעל שם, איז אויסגעבראכן געווארן נאר צוליב דעם מען זאל צוזאמענברענגען א כלה מיט א חתן, און א שידוך זאל ווערן געשלאסן. איין משפחה ווערט חלילה ארעם, איינע ווערט רייך, כדי חתן כלה זאלן ווערן גלייך. ווייל ווי אזוי אויפפארן אידישע נשמות דאס קען נאר פארשטיין דער גרויסער באשעפער ער אליין. און ס'איז אין מדרש א מעשה פאראן אזוי שלמה המלך'ס טאכטער אליין האט גענומען פאר א מאן דעם גרעסטן ארימאן.